Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Marlon Biray. Birthday Thanksgiving da di Clemente Biray and Sowel Paras, Father Lick Lusung, Father Elmer Salonga, Jovita Canlas, Marita Palma, Elwood Perez. Healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Mangyo, Madel and Mark Lawrence Pilaw. Speedy recovery, Maligaya Bondoc, Father Marius Roque, Bel Trinidad, Aleli Orbiso at Lourdes Nucup. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal datyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal datyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Amu. King aldo iti, kekatang gaganakan ing kebat nang San Pedro, ing mumunang pekapamuntuk ning Iglesia, ning Papa, i San Clemente the First, ne, Papa at Martir. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa ngeni ring kasalanan tamu, anyaran ta pa mu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang makataruk king mikakaragul a lelaman, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang makapagmasid king sablang makatuliran, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe karing sablang tapat king Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pupurian mi ing upaya mu't ligaya a mibulalag kekami karing bie ring sabla mung santo. Pagkaluban mu ke sanang tula kaniting piyesta nang San Clemente, ing pari at martir, a pepatutu kapamilatan ning kayang daya king lugud a pisyag na at king ebanghelyong penaral na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, miglalawe ku, at ikit ke ing Kordero, makatalakad ya king bunduk ning Sion. Kayabe no ring 24,000 tau. Karing kanwan da reti, makatatak ya ing lagyu ning Kordero, at ing lagyu ning keyang Ibpa. At dimdam ke ing metung a siwalang menibat banua, a antimo ing biung ning danum a kakaluskus, mananabu king libis ning bangin, at ding masikan a duldul. Kalupa ne ning musika ning manigtigan king alpa ing siwalang dimdam ku. Daralit lang bayung dalit king arapan ning trono, at king arapan da ring apat a mabie lelangan, at ding 24 a makatua. Alang aliwang makaintindi king dalit da, nune mu ring 24,000 a meyatbus king yatu. Tutuki la king Kordero, nukarin ya man munta. Meyatbus la king meto ketawan, ban maging mumuna lang ain ning Dios at king Kordero. E la bitasang miglaram, ala kang apintas karela nanuman. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ing sabla, bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ing balayan a sabik manakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali ning taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migmasid i Jesus king makapadurut, at ikit no ring makwaltang babaldug king karelang ain king pibabaldugan kareti king templo. Ikit ne naman ing metung a pakakalulung babaing mebalu. Babaldug no ring aduang tangsung barya. Sinabi nang Jesus, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing pakakalulung babaing iti, lalu yang maragul a inain kesa karing sabla. Uling binie na ing sablang pagkabie na. Dapot ila, binie ra mu itang labis ketang kailangan da." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Good morning, morning po ulit. Good morning po, Among. Alam niyo po, isa sa mga kung minsan, eh, pinag-usapan sa simbahan, mainit na usapin, eh, yung kung yung mga nagdo-donate, lalo na pag mga pista, eh, kailangan pang iposte yung mga pangalan. Kayo po ba, gusto niyo pinoposte pa sa malaking billboard yung mga nag-donate? So, pwede pong magkahati ang may papayag, mayroong hindi payag sa ganon. Siyempre tayo po, pag nag-donate, gusto nating makita yung pangalan natin doon. Mayroong mga ganyan. Mayroon namang iba, ayaw nang ibandera pa ang itinulong. Mayroon pong ganyan, no? Mayroon nga pong nag-donate ng konting pagpaayos ng altar, no? Yung pangalan ng nag-donate, nakikita mo mismo sa altar, donated by, no? Di ko alam kung talagang intensyon ng donor na ipalagay ang pangalan niya doon sa mismong harap ng altar. Donated by. Pero parang ang sagwa-sagwa naman, no? Yung pagpasok mo, eh, makikita mo yung pangalan ng nag-donate. So, kung mayroong mga ganong tao na gusto yung makita yung pangalan, pero yung iba naman, eh, mas hahangarin nilang tahimik na lang. Anonymous, no? Anonymous giver. Pero niya po sa simbahan, kaya kung minsan gusto rin natin iposte yung mga pangalan, yun eh para for accounting purposes, no? Para hindi gagawa rin ng pera yung mga namumuno sa simbahan. Kasi kahit po simbahan, mayroong gumagawa ng kalokohan. Kaya to make sure na lahat ng donation ay nandiyan, ay accounted for, kaya ganong pinipilit pa rin nating inilalagay, no? Pero kung mayroon namang auditor, mga honest na auditor, na magkukwenta sa mga ganyan, eh, hindi na kailangan ng pagpoposte, di ba? Yeah. Kasi dito, eh, ating mahihimay ang intensyon ng ating pagbibigay, no? Kung ito'y para magkaroon tayo ng sense of greatness, ganyan, yung makita mo yung pangalan mo, o yung talagang bukal sa loob mo, hindi baling di ka na mapansin. Ang mahalaga sa'yo yung nakatulong, no? Hindi naman kailangan itaas ang iyong upuan, no? Kasi yun, hindi naman yun ang mahalaga. At alam niyo po, sa mga hinanga ng Panginoon sa Ebanghelyo, mga hinangaan niya ng mga tao, no, yung centurion, nung sinabi niya na isang pinuno ng sundalo ng Roma ang nagsabi na, "Wag na po kayong tutuloy sa aking bahay. Sabihin niyo lang at gagaling na ang anak ko." Hindi po nakabanggit ang pangalan, pero hinangaan ng Panginoon sa kanyang pananampalataya. Na sabi niya, "Hindi pa ako nakakita ng ganitong pananampalataya sa Israel." No? At marami pong mga ganon, no? Na hindi nakabanggit ang pangalan ng mga hinangaan ng Panginoon. At dito po sa ating ebanghelyo ngayon, meron na naman siyang hinangaan, pero hindi binanggit ang pangalan. At ang ginawa nitong hinangaan niya, naghulog ng barya dun sa busdo kung saan nilalagay yung mga donation sa templo. Hinangaan ng Panginoon. Siyang nakakita kung magkano ang hinulog. Pero hinangaan ng Panginoon. Siguro, yung pakay ng mga ebanghelista sa ganito, ay hindi naman ang mga tao ang sentro ng kanilang kwento, kundi si Jesus. Si Jesus ang focus ng kanilang istorya. Pero dito po makikita natin ng ito, no? Maraming hinanga ng Panginoon na hindi niya binanggit ang pangalan. At naisip ko lang po, hindi ba sapat na yun? Na kahit hindi binanggit ng Panginoon pangalan, sapat na nang hinangaan niya ang mga taong ito. No? At kung ilalagay po natin ang ating sarili sa panahong, kung ilalagay natin ang nangyaring ito sa panahon ngayon, hindi ba sapat na rin ang Panginoon ang humahanga sa mga maliit nating nagagawa, na hindi na kailangan banggitin pa ang ating pangalan? No? Minsan nga po, yung mga alagad, eh, umuwi. No? Umuwi sila kasi nakakapagtaboy sila ng demonyo. No? Parang feeling nila, ang galing-galing nila. No? Kasi pati raw mga demonyo sumusunod sa kanila. Nakapagpagamot, nakapagpagaling ng mga may sakit, tapos nakapagpalayas ng demonyo. Tapos sabi ng Panginoon, sabi niya, hindi dapat doon sila maging masaya. Maging masaya sila na ang pangalan nila ay nakatala sa libro ng buhay. Siguro sa atin po, yan, no? Huwag tayong magalak dahil hinahangaan tayo rito sa mundo. Huwag tayong magalak dahil dinidisplay ang malaki nating pangalan sa mga donation natin. Ang igalak natin, eh, yung hangaan tayo ng Panginoon at isama tayo sa libro ng buhay na papasok sa langit. Di po ba yun ang mas mahalaga? Kaya pag-isipan po natin, pagnilayan natin ito, no? Hindi baling di tayo mapansin ng tao. Di baling di tayo hangaan ng tao. Ang mahalaga, napapaligaya natin ang Diyos in silence. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon para gumawa ng kabutihan dito sa mundo. Sabihin natin, Ginu, ipakit mu nung makananu keng lugud kalupa ning keka. Ginu, ipakit mu nung makananu keng lugud kalupa ning keka. Para king Santa Iglesia, ala no sanang patugut agkatan ding keyang miyembru, ban tanggap king lugud at grasya ning Dios, balang maging tanda keti king yatu, king kayapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu nung makananu keng lugud kalupa ning keka. Para karing sablang miyembru ning organisasyun king parokya, mitmung tula la sanang tatagun karing karelang pulung, balang makibiayan, pamalak karing adwa king ikasulung ning parokya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu nung makananu keng lugud kalupa ning keka. Para karing sablang bininyagan a alang pansin king dibinung bie, mipagkalub sana karela ing sala, ban manakit king kayapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu nung makananu keng lugud kalupa ning keka. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang mibuklat king Dios at karing kekatang kapatad, king metung a pamilibayan, kaisipan a makabate king kagalangan, katutuan at kapasalamatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu nung makananu keng lugud kalupa ning keka. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, ikeng lugud, at nasa mung ipakit mi ing kapasalamatan keka, kapamilatan ning pamamie ming dake karing kapatad mi, king pigkalub mu na kekami. Ibie mu sa kekami ing kusang lub a pamakitambayan keka, king pamitalakad metung a Katolikung pamilya ning lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, yayampang mi ya iting sakripisyu ning kapurian king kapigaganakan karing kekang santo. Idayu ra ke sana ring karelang panalangin king dewakan ngeni at king daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ipagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Clemente the First. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mi ing kekang pamangandung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angheles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka ping banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubling mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King mapilan a penandit a katahimikan, ganakan tala pu ngeni ring sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ing talasuyu mung i Monsignor Macario, Roman, Rodrigo, Elian, Remy, Carlos, Nestor, at Angelina, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king ama ning Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu pu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu. buat maging mayanan ding matpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Clemente. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ginung Dios, liguran na kang San Clemente, at dinau nang lubusan ing kayang sarili king pamanyuyu na king kekang Iglesia. Gisingan na sana karing pusu mi niting Eukaristia ing lugud a kalupa ning keya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakamalan meangu a bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sunlag ya sa karela. Mipainawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at ing kaladua ring sablang tapat a mekona, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanas. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Miras na o bininyagan, ing pamikawani tangan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang babakalan, amanu a pakamalan, amanung babie kasalan, busal mi karalumduman, ya ing kekang paniwalan. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw, marami pong salamat. Thank you. Mimingat kayu pu, ren pung face mask.